Evet, herkese merhaba. Kış aylarında Bodrum nasıl oluyor diye merak edenler varsa bugün Bodrum Çarşısı'na gideceğiz. Arkamda gördüğünüz Bodrum Kalesi kış aylarında açık mı bilmiyorum ama eğer açıksa orayı da gezeriz. Öncelikle Bodrum Çarşısı'nı gezeceğiz. Yaz aylarında çok cıvıl cıvıl olan çarşı kış aylarında bakalım nasıl? Hep birlikte göreceğiz. Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli sanatçı Zeki Müren'in Bodrum'daki evi burası arkadaşlar. Müze haline getirilmiş. Buraya geldiğinizde bence mutlaka zaman ayırıp burayı bir gezin derim ben. Zeki Müren'in evinden ayrılıp denize doğru yürüyünce bir zamanlar Bodrum'un efsane diskosu olan Halikarnas'a varıyorsunuz. Kumbahçe'den Bodrum Çarşı'ya giriş yaparken aklıma Halikarnas balıkçısının o çok ünlü şiiri geldi. Yokuş başına geldiğinde Bodrum'u göreceksin. Sanma ki sen geldiğin gibi gideceksin. Senden öncekiler de böyleydiler, akıllarını hep Bodrum'da bırakıp gittiler. Yaz aylarında cıvıl cıvıl olan Bodrum tam bir tatil cennetidir. Ama biz bu sefer tatilcilerin elini ayağını çektiği sonbaharda, Kasım ayında geldik bu beyaz cennete. Ben size şimdiden fragman vereyim. Kasım'da aşk başka oluyormuş aslında buralarda. Tam olarak ne oldu bu kısa tatilde derseniz, büyük şehrin kasvetli havasından sıkılıp boğulduktan sonra güneşli bir havada Bodrum'a ayak basınca bizim ne işimiz var Bodrum'dan başka bir yerde dedik. Kasım ayında dondurmaları da aldık. Oh mis, çarşıda yürüyelim bakalım biraz. Hareketli mi, kalabalık var mı hep birlikte görelim. Bodrum sokaklarını fethediyoruz. Bodrum Çarşı hareketli yine değil mi? Ben bu kadar hareket beklemiyordum şahsen. Var ya var, baksana kalabalık yani, bir bomboş, ben bütün dükkanlar falan kapalı bekliyordum ama kapalı değil yani. Kaleye geçtik mi? Kaleye daha yarmak üzereyiz. Bodrum bembeyaz evleriyle çok meşhurdur. Peki neden beyaz, hiç merak ettiniz mi? Çok kritik bir soru soracağım şimdi sana. Sor. Haydi sor. Bodrum neden bembeyaz? Evler niye beyaz? Simgesi o. Nasıl yani? Öyle yani. Bodrum bildiğin öyle. Beyaz badana, mavi. Pencerelerde mavi çerçeveler. Mavi pencereli beyaz evleriyle ünlü Bodrum'da evlerin beyaza boyanması sıcak iklimden dolayı. Evlerin içinin serin olması amacını taşıyor. Kapı ve pencerelerin maviye boyanması ise akrep, yılan gibi haşerelerden korunmayı amaçlıyor. Evlerin bir diğer vazgeçilmezi ise bahçesine dikilen begonvilleri. Fesleğeni ve kapı önüne gömülen nazar boncuğu oluyor. Peki nereye baksanız masmavi denizini görebileceğiniz Bodrum'un her sokağı denize çıkar mı? Bir dakika. Gel bakalım. İşte burası. bak. Çıkaralım. Hatırlıyor musun? Seninle birlikte burada çok güzel bir fotoğrafımız vardı. Sokak çok güzel ya. Bu yolda geçerken arada böyle kalıyor ama genelde fotoğraf için efsane fotoğraflar çıkıyor burada. İşte gördüğünüz gibi böyle sokaklar. Ünlü disco katamaran. Ben bu sokağı çok seviyorum. Ben de öyle. Bodrum'un her sokağı denize çıkar. Kesinlikle Bodrum'un her sokağı denize çıkar. Bodrum'un en güzel sokaklarından biri bence burası. Evet. Evet, çarşının sonuna doğru geldik. Şimdi de kaleye doğru çıkacağız. Kalede bir dostumuz var, onu göreceğiz. Oradan da yolumuza devam edeceğiz.
Kalenin olduğu yer de çok güzel yalnız. Burada tekne turları var. Bu tekne turlarından yaz aylarında tur kiralayıp çok güzel zaman geçirebilirsiniz. Eğer Bodrum'da ilk defa tekne turu yapacaksanız özellikle Orak Adası'na uğrayan tekne turlarını tercih edin derim. Gerçi o kadar çok talep varmış ki artık Orak Adası dışında tur neredeyse yapan tekne sahibi yok. Hadi artık o güneşin muhteşem batışını seyredelim. Sor bakalım Koçer, Ece'nin keyfi yerinde mi? Evet aşkım, iyi ki gelmişsin. Denizin kenarında mükemmel bir yer. Tatlı bir yer. Kış aylarında da burada güzel vakit geçiriliyormuş yani. İlla yazın yazdan diye bir şey yok değil mi? Evet, tam kış değil zaten burada şu an. Güzel ama. Vallahi insanlar denize giriyor burada. Bak yalnız kaldı. Bu yazın kalabalıktan fazla eser yok. Daha rahatsın, daha fazla keyif alması sebep olabiliyor aslında bu boşluk. Ailemle birlikte çıktığımız bir güzel yol, tatil gayet mutlu bir şekilde devam ediyor. Eğer sizin de bu aylarda bir boşluğunuz varsa hiç düşünmeden bence bu tatil yöresine mutlaka gelin. Bodrum olur, Fethiye olur, Marmaris olur. Evet, bu kısa tatil yarın bitecek. Tatiller hep bitiyor. Ama insanın aklı hep bu güneyde kalıyor. Özellikle de Bodrum'da. Bakın insanlar hala kışa ramak kaldı. İstanbul'da herkes donarken insanlar burada denize giriyor. Ben de bir hafta öncesine kadar bütün kışlıkları giyerken, mont, kapşonlu ne varsa hepsini giyerken buraya bir geldim, insanlar denize giriyor. Hatta ben de girdim denize. Yarın fırsatını bulursam yine gireceğim denize. Yılın yaklaşık olarak 7-8 ayı burada denize giren insanlar var. Fırsatımız olsa da burada yaşasak yani. Benim için ne kadar fazla denize girebilirsen o kadar fazla yaşıyorsun anlamına geliyor. Bu da burada mümkün oluyorsa, böyle Bodrum gibi yerlerde mümkün oluyorsa bence Erkoç ailesi olarak biz mutlaka ve mutlaka burada yaşamalıyız. Deniz suyu sıcaklığı mükemmel olmalı ki insanlar akşam üzeri saat 5 olmasına rağmen hala denizden çıkmıyorlar. Yani şöyle bir düşününce kendi İstanbul'daki yaşamını boşa tüketilen ömür olarak görüyorum açıkçası ben. Benim gibi denizi seven insanlar da mutlaka bana hak verecektir bunu. Eğer bir fırsatını bulursam ben mutlaka ve mutlaka Bodrum'da yaşarım arkadaşlar. Keyifler yerinde. Hiç ayrılmak istemesek de eve dönme vakti yaklaştı. Peki ne anladık bu kısa tatilden? Bodrum'da tatilin yazı ya da kışı yokmuş arkadaşlar. Her mevsim gelip burada güzel bir tatil yapabilirsiniz. Ama Kasım ayında ayrı bir güzelmiş. Kasım'da aşk başkadır ne de olsa. Bodrum akşamından gün batarken herkese güle güle. Güle güle.